Halo, perkenalkan, nama aku Lauda. Di sini aku ingin menginformasikan mengenai etika batuk dan bersin yang benar. Jika kalian batuk dan bersin, jangan batuk di sembarang tempat. Tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Jika kalian bersin, jangan sembarang tempat. Gunakan tisu saat bersin atau batuk, lalu jangan lupa membuangnya ke tempat sampah. Gunakan masker jika kalian berada di tempat umum agar yang lain tidak tertular. Sekian, terima kasih sudah menonton.